Nagrubwat ni Maria ket nagdardaras anapan iti kabambantayan. Iti maysa nga ili ijay Judea. Napan iti balay ni Zacarias ket kinablaawan na ni Elizabeth. Apaman anangeg ni Elizabeth ti kablaaw ni Maria naggaraw ti ubing iti tiyan na. Napno ni Elizabeth iti Espiritu Santo. Sika ti kagasatan kadagiti amin a babbai impok kaw na. Nagasat ti ubing nga ipasngay munto. Anya apan nakapadayaw ko, taumay nagsarungkaran ti ina ti apok. Taapaman anangeg ko ti kablaaw mo, naggaraw ti ubing iti tiyan ko, gapo ti ragsak na. Wen, nagasat ka, tamamati ka, amatong palto ti insao ken ka ti apo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti apo. Dayaw ti may baiken ka o Kristo. Good morning. Adda nakurang sa nga gasot nga ubing nga ma-installaran tata nagserbi iti altar. Palakpakan tayo man ida ken dagiti pamilyada. Idi grade purak, nagpa-install, nagpa-training met dayjay padimi ijay San Jose. Ke daydiinang ko, tarigagayan na nga ag-training akmet nga dakam kini ading ko nga altar server. Ngam lalaki pa ila idi awam pa iti babae. Ke kaslamo di tarigagay ko, mayat ata itinosyon ko di ubingak. Haan nga basta-basta ti umay bumadek dito ayan ti sanktuaryo. Sanktuaryo kung nana da ito'y. Sanktuaryo kung nana gamin da ito'y. Idiubing kami, maungtan kami, no umay kami agaayam dito ayan ti sanktuaryo, no umuli kami dyan ti simbaan nga kastani. Kamakit-kitak tila ang bumadek ija dagitay sakristan. Katinarigagayan ni inang ko, dako mamut rufo ko na nagajay dua kami kini ading ko nga ag-train nga altar server. Dili kuan agnaya-ngayan agilistadan tinagan ti umuna nga naibaga manubayad ti sotana nagatras kami ta apaya di kampay makabaybayad jay eskwela pangalaan mi nga ti pagbayad ti sotana. Iso nga gitarigagay ko nga nagaltar server haan nga natuloy. Haan nga naigwagapot ta pagbayad. Isot ing gunam-gunam ko kadagiti naggapgapwak nga parokya. Ti agbalin nga altar server haan nga bukod di jay pamilya. Kukwa ti sisa. Tagserbida ijay sisa, agserbida jay simbaan, kukwa ti simbaan. Kado dagitay ito'y ka nadanon ko pay lagamin inurnos tay pay ampay nga naipaganat-gat. Nga day ta altar server ti maysa nga sakristan haang ko mga problema no awan pagbayad na tabagi yo asisa da kay kumati agtitinulong no addaan ka tulungam kasjeti idea na day tataku kayo ora di ako laytan nyo nga bukod dilektorhan nga bukod ti pamilya kukwa ti sisa tay di nga ti pagserbian na kukwa tayo or kasya nga pa di apay kukwadak aya ti pamilya kaan kukwadak ti buo nga simbaan kasjay matlaeng day ta kahang ko mga rason di awan ti bay pagbayad nga makatubeng jay tarigagay jay ubing nga agbalin nga altar server wano sa kristan anya ti dignidad na nga anda kadakwada dayta iti before ti Vatican to tilaeng umuli dito'y sanctuary kunana isong adda pala no da kay nga lalaki kin bababakit adda communion rail ito'y idi adda alad na nakamisa kay ti kasjayan go. Wan, dagiti lalaki kin babagat, dakay nga ubingan nyo nakitan. Katilaang makastrek ditoy, ni Apo Padi, dejay agibasa, kin sakristan. Ti sakristan, idi lalakay nga duduugan. Isudala ang tingumato ditoy. Idi after Vatican ton, idi imayan na palubusanan, anya tinaaramid nga na-empower ti laygo. Napalubusan na ni Akulait nga agpakomunyon, mangidanon ken ni Apo Jesus iti masakit.
tano malagip yo idi, may sa ni Apo Padi nga mangum komunyon, agparinto mong dagiti tattao ditoy, komunyonan na kasi agsubli-subli ta nakaparinto mong di komunyonan na, tattahaanan, napalubusanan, dagiti akulait, nga extraordinary Minister of the Holy Communion kunana dayjay tumulong dan nga agiwaras idikahan nga mapalubusan ti ima di lalaeng ti mangawat tatan napalubusanan imma dun ti agibasa ditoy ta idi no awan ti agibasa automatic di sa Kristan wenno ni mula po padi ti agibas-basa tatta dagitoy altar server tayo anya ti dignidad nga naalada isu dalaeng ti may sa mapalubusan nga umuli ditoy babaen ti panagserbida anya ti iyawat da dignidad dagiti mausar sacred vessels chalice siburyom diyay anya naganan dagijay lababo diyay crowets dagijay pagkwa may kabisa da dagita nga ubingan kadignidad nga naitid kadakwada nga agserbi direkta iti nasantuan nga misa kadagiti kaadwan na kadagiti ubing elementary level nga agpababa actually handa mauawatan pa ilaeng nga eksakto nga kasliti pan nakaawat tay ti misa handa pa ilaeng nga maawatan so garod nga kumalaiseg agtataray tanda garod mauawatan ngem no inruam mo nga agserserbi berberuken tulat tayo bagina dayayan no naruam di ubing nga sumsumrek ti simbaan makimismisa nang runa no agserbi iti altar aday ti pintas na sagot kadakwada dayta actually sagot kadakwada ta mga amin ka mapalubusan nga isunton ti bagbagkaten da dayta uray dagiti dadduman lumaklakay danton kunada nagsaksakristanak met idi kaadwan na pay nga nagpadpadi i-claim da nga idi ubing da nagsaksakristan da di amo ano sinunto baka danto may sakadagitoy nagsaksakristanak met idi kadayta sagot dayta nga maikat kada may sa kasinsin ko naggigyan ti padi nagsakristan hindi ko nagtrabaho ti mall idi agmisa da na pandi padi awang kadwana into do na agsakristan nga magsasakristan ka kunana nga dagos kanya nahan na nga am mo ngem apay nga tanga siyak ti inayaban na kunana di jay kasinsin ko kukunak mari na nga min no nagsakristan kita tao addalat ta kasla ko man nagseminarista addalat ta addaman mo daytay lumuko addalata mo daytay makalipat ngem kaadwan na nakamula daytan na isagot kadakwada nga haan nga maikat isu nga ipategyo ti umuna nga pakari na anda dagita nga anak ti kinasakristan da kayo nga naganak masapol nga di kabibiyag da patuladan nyo iti nasayaat hamong ipawit ang ingkay makimisa agserbi kayo da kayo ti mangkuyog haan nyo nga mapaunag ti pamati dagita nga ubing dagita nga anak tayo no ibaon nyo laeng di ti unag ti simbaan insagot nyo dayta nga kina altar server da kayo ti mangpadegdeg dayta nga sagot kas anusan nyo nga iyeg and you pray for them ikararagan nyo ay pamilya yung arod anak yung arod ikararagan nyo tap na napinpindas ti masakbayan da ikararagan nyo tap na agbalin da kapag tuladan anya nagdumaan ko mati sa Kristan iti may nga ordinaryo nga ubingkin agtutubo umuna makastrek diti altar maikadwa isuda ko ati pagtuladan ti galad ada sa Kristan nga amok na panjeskwela na ti grade 9 ti inya na ganan pagkakatao niya ko na GMRC 76 ka sa Kristan ko na ay mangibabain ka sika kumaati 100 ti grade na sa Kristan ka nga rod 76 ka no di grade na Diyos ko orayak lang makasangit nga nakakita ang kagpasaw-pasaw sa Kristan ka nga rod at dan bagbagkatin da kakas ano ti pa nakapaunag ti pamati kadagita nga ubing umuna da kayo anaganak maasyanak mo tamay sa nga sa Kristan ano umay nga agserbi nga agpaiso ka dulpo-dulpot pa di jay bado na mo di pay maplansa mo iyag yun ton ta siyak to mang plansa di la ka masango ni nanang na wono no awan nanang na sino ni lula na katimang paunag day ta ibagak manen da kayo ti number 1 nga mang tubay day ta nga anak
na ikawusla ang dita na isagot, siyak ken dagiti kakadwak, dagiti lideres da, maminsan mila makita ida iti Domingo laeng, uno saan ijay sisa laeng. Ngam iji unag ti pagtaengan, masapul ang maalalayan. Inted yon, pagbalinan nyo ang nasaya at ti galad nga makatulong ti kinatao da, nangruna ti pamati kin ni Apo Diyos. Taditay ammo kunak manen nanyon ti pagbanagan ay kamaidaydayaw tuman ni Apo Diyos ano addan tumaagmadre addan tumaagpadi kadakwada. Kaday ito nga sagot isungarod nga ipapilit nga maistolaran da kuma sakbay ti Paskwa tamay mayat at ano maawatan da ito nga sagot nga naawat da. Katat ti ebanghelyo tayo ibagbagana at may maikadwa nga maibasa di sagot. Liklikan nyo dagiti daton nga mapuuran nga mang supapak ti basol. Taday ti trend da idi. No nagbasol ka, agidaton ka ti ay manyanaganan. Daton nga mapuuran, tamasupapakan di basol mo. Kasla mula kanyayo. No nagbasol ka ta nagbukol ta pispis mo, kuna ni Dr. Wakwak, yung kamangyatang dyan ti dakkel nga bataw. Ngam di dalem na bagik tao, automatic da jay. Ngamahan nga kasjay, han nga dayjay, ti daton nga kung kunanan, napunasen ti basol, imayon ti kadadakkelan nga daton, anya dayjay, tinaidaton ti altar. Pinunas na ti basol ti sangalubungan, agraman sika, siyak, nairaman tayo iti dayta nga panangpunas ti basol, dinalusan na tayo ti dara na. Di mo da kayo no agbalay kayo no agaramid kay ti pugon ka bang padara kayo ta ipatedtedyo ijay naganan diyan ti adigi na. Oh. Kaskas jay kayo nya. Wow. Sino ti para karkararag kada kayo nga ako light. Usually ti mga karkararag ka ako light. Nararamidin da jay idig adaanan da nga pamati ngem tayo ti naibuyatin ti dara ti kordero tultuladon tayo ni Apo Jesus. Nadalusan tayo iti dayta nga basol, gapukan niya na isudata, ti perfect, kang runaan, kapapatgan nga daton, na idaton iti altar, napunasen. Iso ti kunana ti maikadwa nga maibasahan ko tarigagayan ti daton, haan yun nga tarigagayan ti daton apang supapak ti basol, taapaya, nalpasen ni Apo Jesusen. Ngam dayta nga pan nakaidaton, haan ang nagpugsat nga, na idaton, nalpasen haan, agtultuloy. Tunggal rambakan tayo tinasanton amisa, awaten tayo mananda nga daton. Haan nga na idaton na minsanan, nalpasen, nabanglesen haan. Agtultuloy nga daton, agnanayon, adaton, kunana dayjay. Sino dayta ni Apo Jesus, tapaya, tunggal misa, awaten tayo. Iti daton ti altar, kang runaan na, awaten tayo. Kadagitoy nga anak, dayta nga daton, nga kapapatgan, iso ti pagserbianda. Iso dayto na santon amisa. Kinagsaya at anya matisong bat tayo. Da kayo nga naganak dagito nga ubing nagmayatan ta idaton yo met dagita anak yo. Nga agserbi iti altar. Dignidad dayta, natanok dayta. Natantanok manan no di panangidaton yo napnuan ayat ken puso. Kaslamot la kanya tayo. Wan agidaton tayo anya dagiti daton tayo. Dagitaton ti kabatite, dagiti daton ti anya naganan. Kalalaki akabatite, mabalin lang tamad no inggip pait no kaya mo. Anya pa dagiti daton niyo. Sa lamagay maya la tamad. Hamanga ko sa mga sabawilan yung pangasa yung mata no kagurgura da ka baka sabawilan. Dagita nga daton mayat ngam adda nga ti pangsupapak tayo dayta adaton ni Apo Jesus kanya tayo isu dayjay puso. Idaton mo king kuana. Idaton mo dyan nadalos a puso. Nagmayat nga pamilya kitaan no. Imawat kayo tinasanton a komunyon sa nga pamilyaan. Dinalusan di puso sa nga pamilya agurnos. Gaputa adda ni Apo Jesus dayjay ti supapak dayta adaton ngented na. Kagakabsat, napagasatan tayo, gaputan na awat tayo dahil adaton, isongarod nga tata, rugi ay orayon tayo, rambakan tayo manan, tinawon nga kadadakkilan nga ipas nga ipanag-birthday nga kuna tayo, ni Apo Jesus, agragrag o tayo, gaputan na awat tayo. Agragrag o tayo, agragragsak tayo asa nga lubungan, tanaawat tayo.
Ay so nga tatangarod ti rumbeng nga itid tayo, mat iso papak, ulitin tayo, ginadalos a puso, naragsak a puso. Haan nga puso nga napnap no tiliday, nagnap no ti panakaupay, napnap no ti insecurities, nga ti pampanunutan tayo ka nalalaing da awang kanyak, napnap no panagyaman, tano bigbigan tayo, dagiti adda kada tayo, numapnag tayo, ti adda kada tayo, naragsak a puso. Dahil ti rumbang nga idaton tayo keng kuana. Kaas ano mati pa na aramidan tayo, kadagiti kakabsat tayo, no naragsak ta pusom, no addaang katulungam, no naragsak ta pusom, bigbigam ti ragsak ti kabsat mo, tulungam nga agbalin nga naragsak, na anyaman nga wagas. Anya ti aramidam kini kabsat mo, tako natay din na minsan nga rabi ideya adal tayo ka, hantay maibaga nga ay ayaten tayo ni Apo Diyos, no di tayo mo't maiturad nga ayaten ni kabsat tayo. No nagbasol pakawanam, no nagkurang tulungam, dahil tinaragsak nga puso. Nga panangidaton, pang supapak ni Apo Jesus. Kano maitad tayo daytoy, no maitad tayo ni Apo Jesus daytoy, anya tigungguna tayo. Maawat tayo, day tabunga ti daton, anya tibunga ti daton. Gaputaawatan tayo ni Apo Jesus nga naidaton kada tayo, anya mo ti maawat tayo, makikaisan token kwa na iso day ta panagungar. Anya day nga bunga ti panagsakripisyo, panagragsak, panagyaman iti day nga daton, ti makikaisan token kwa na iti rupan-rupa. Iso day ti tarigagayan tayo. Aladang gayan tayo dagiting anak tayo, idaton tayo tinadalos nga puso, sapay kumata mapudnuan dati agserbi, nang nangro na ti panangidaulo tayo, ti gimong, ti sisa, ti pampamilya, tapno maidaydayaw tinagan ti Diyos.